Biswanath alongri Balichang ahavar lakha isi Dilichang amekar Rajiv Hanse pen havar lapen khei aphan nongme kevan. Nilip so-arlo asong atum pherangke amei kangni. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Biswanath alongri Balichang ahavar lakha isi Dilichang amekar Rajiv Hanse pen havar lapen khei aphan nongme kevan. Higher Secondary asatlang along subject pho along letter mark chepalongdun pen Biswanath alongri Balichang ahavar lakha isi Dilichang amekar Naren Hanse lapen Muso Beypi asopo Rajiv Hanse pen havar lapen khei aphan nongme kevan. Keduk kecharli aphan pati kubun-e pura keduk vok ahem a-oso Rajiv Hanse pen mesen pen satlang angthek chepalongdunsi angthek paklangponlo. Geography along 86 mate 86 marks, Political Science along 88 mate 88 marks, Economics along 91 mate 91 marks, Education along 83 mate 83 marks lapen Assamese along 92 mate 92 marks chepalongdunsi distinction pen satlang chepa-undunlo. Lasonsi Pabhoi Senior College along pen ke Rajiv Hanse si satlang ke-un kemenei aman ta chepalongdunlo. Ning arong chipu thekthek panlo. Mate, la ningkan hini ko-an keduk chepila, aphol itum non kelonglo la pini result pilisi lasi. Ko-an la subject pho along na result letter kelong ta ning arong parpiklo. Arantu ko-an la an kahelo pen school along kedun an ke ilitum ke la-an ke emethang ke kosonlo itilan cholong thekthek apot lasi. Ko-an chepakosto pen ta la-an kelong ta ilitum ke ning arong parpik anlo. Lapen percentage ta la-an ke neli ateng ke mepik anlo. Ko-an chepakosto pen karon itum anat, itum adong la-an kelong ke baduta ne arjulong lang lasi. La-an meta neliphan lo ke dopik anpar. Kedamtang la matric asatlang ahut, nangli kepass keme parpik ajok Ranjan Gogoi nangliphan, ningkan hini akejoi pen lo kapacharli labangso arpu kedeng pen ajok nangli kopine puji ma laso aputhak? Alangliphan choro ta un-e, karon alangli ke la ningkan hini pi ahomoi alangli ke kacharli akhoros ne nang enpilo lasi neli ta charlidun theklo lapen la-an result keme ta lasi van thekpon-iklo. Lasi alangphan ke choro re un-e, alangphan ta ranama hovang hangpilo, alang ta jate mo ano phian ta lasonsi nangrapdun ver pusi alangphan ta, ranama along hirjume hangpilo. Oh, neli ke inut IAS officer chemanji kangtung, mate ili la itum hem lo mate la ilitum state lo ba country lo ko-an keduk kelak do lasi. Halaso problems an ili han kobutong ne la kapave un-e ma pusi la han kabor-iponsi ne lason isi dreams kemanglo lasi la chepakosto si neli ta choningripon. Neli ke chipu dam-et pulo tangte pini arni thu ke ining arongpik anlo mane neli kaningjeji alam asi avedetlo. Anpar ke ning arong thekthelo to dap ta neli haiba damji pu ajoine seta na nesopo pini result piji pulo. Lasi kachonghongdun amatsi pini ke haida bai damdedetlo. Meji ma hingnoji ma laso result kachonghongdun. Anke a-oso college pen dun pen non vanglo. Alang a-oso nangkethanlo. Upai pen pu ne result ke lapuson lapusonlo pulo lalo amatsi ma ke neli ke hem ke a-oso aphansi theklok pensi chichiru thuronglo. Ining karong thu ong ke. Anpar ke neli ke ining ta rong thekthelo lapen anpar ke avelo. Neli a-oso aphan kachotoidun ta puson helo. Je tang charlidun peme tu. Sob ta kacharli osomar ke do-olo. Seta bang hajar kacharlidun ason ra pabengdun hoi ke charlidun ta renoi. Ekdom la eson vet mang ke noi pusi neli a-oso aphan kachotoidun. Seta non ako ke la pini anlo ke elam arjusi a-oso ta dunlo. Chotoidun mesenlo. Lasi pini anta kepass ta mane kethek ole pupedet seta la anvet seta neli ke, nening arongpik anlo pusi neli ke kachipudamlo neli ke. Tangte kedamtang apor ahut la Rajiv Hanse aphan lo kapacharli ahin kerap nangkapajirdun lapen bidi sore nangke-or adu atum aphan nangli kopine pu ingtung ma? Kipu kangtung ke alangliphan ta kipuji masi kechoroji si athai avedetlo. Alangliphan kachoro nangji pulo tangte neli api apo, a-oso api apo ko-an ma kipi thekthe. Neli kelongpi thekthe pin pensi alangli ke kedam kevang aphan asaiker pen chenglok nangkipi. Ningkan hini kapacharli thu ke alangli netum ke cheke sita bohon dun nangnepinlo. Neli ke pudam-et pulo tangte alangliphan si arnam pusi neli ke hokdet ta hingno ne ma si neli alangliphan kachepudamlo pu-an dolo. Amen than pini ma? Alangli amen ke Ranjan Gogoi pusi alangli pu, alangli men ke. So, an nangkerap ke, anpar ke avelo mane neli ke, neli sopok hona pan ke cherap thekthe. Kerap thekji atovar masi neli ke avedetlo. Seta alangli ke pan kerap thek pusi neli ke alangliphan ke choro re un-e. Choro re pulo tangte enong masi juno dak pu alangliphan abang ke. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Nilip so-arlo asong atum pherangke amei kangni. Lakha 25 Nilip constituency arlo Nilip so-arlo asong atum methang ahem along pherangke amei kangni. Nilip so-arlo asong atum lake kedamtang ningkan 2019 aningkan si amahang patheklo. Nilip so-arlo asong atum ke rong along kaheno a-ot adur atum aphan kepakengji aphan bang apiso bang apenan aphan kachingki thap, mek langno, no langno, kacholangrem kahijimeme akam lahai hai rong along kedokok ason anta un an pen ke Nilip so-arlo asong atum pensi kedamtang anta chepangthirdun bomlo. Lapen rong along sitame ot langno asai an kepavedetji aphan ke-arjap thipji lapen majok a-political asong pen ta kacherap ave. Lapen lamki lamphong kepho atum Nilip so-arlo asong atum aphan ke tangka nangkipi pen ke lamki lamphong peju thekthe. Lapen kedamtang anta majok along pen ta tangka nangkipi pen ke lamki pangsamri puke avepinlang pusi Nilip so-arlo asong amephi Malika Kropi lapen chunbangphi Phudang Terangpi atum pherangke amei along pen than pachinipon. Pini apor la-an kangting along sitame nelitum jo press meet nangkepha nangkok alamthe jasemet lahenlo je dak Nilip along so-arlo atum keklem kedam nangji, kosonsi methang hem arit along so-arlo atum charjap nangji ma, so-arlo atum chepachor tanglo, cheparup tanglo, lapu tangte emethang achor lapen isomar aphan kechelana kechelahon thekji aphan, so-arlo atum keklem kedam keme thekji aphan nelitum laso aphuthak alongsi nelitum dak Nilip so-arlo asong pu 2019 pen nelitum laso asong amahang pathek tanglo. Lasi 2019 pen pini an sitame nelitum dak so-arlo atum pirthe akesung along an sitame nelitum charjapsi klemdam bomlo. Lasi kedamtang an so-arlo atum along keter ke-er kedo, methang achor pen chebadet, kaprek kaprek achor pen kachingki kachethan, lam kanglit, ki kanglit, kadokave kaheno a-ot adur along an sitame nelitum kachepaklarji, kechepameji, lapen ansose so-arlo atum keme kepaphrang pon thekji aphansi nelitum dak so-arlo asong pu senglo. Lasi so-arlo atum keklem kedam aphuthak along kedamtang ahut nelitum penang an so-arlo atum mane achor pen kachingki kachethan kejunodak lapen mane achor dolor pen kachingki kachethan junodak lapen lampar lapen kampar keklemdet along sitame nelitum laso aphuthak along charjapdunsi keme kevanji aphan nelitum pachikeng nang lapen keme along padodun thu nang pusi nelitum lahai aphuthak along an sitame kangsai kangthi akam along sita nelitum klemlo. Lasi laso aphuthak along abang penang an arat lapen penang an amuluk atum nelitum aphan nangkachethan alam do. Lasi lahai kachethan along abangke je lahenlo, so-arlo asong, Nilip so-arlo asong atum abangke komane apinso, komane arloso jongsi aning chedok thudet lapen sarmar sarpimar atum jongsi lahai keheno akam klem along sitame so-arlo asong atum ke ingsaidunpo, pini tangka poisa alam akrong palerokpo, latum ke laso aphuthak along alam di pichek titi, pangsamri titi pu alam abang nelitum penang an charjulong lapen chechinidam. Lasi nelitum ta laso aphuthak ke ahok kali. Athe jongsi ahok le pudangte nelitum aphan hakhi nangpi un lapen nangputhu un lapen nelitum chekrong thuji lapen puthot lamvoi ta nelitum nangchepithun ajakong do lapen nelitum chepivekji. Lasi lahai aphuthak along abangke lam ke chedindedet nang lapen chedin nangne pusi nelitum neli so-arlo asong meiphi ahin lapen nelitum ri sangho ahin kadokave sitame la so-arlo asong pen nelitum rat aphan kachiningri lapen diya kachohang lapen nelitum kachepaklar. Jongsi ahok le pudangte nelitum aphan hakhi nangpi un lapen nangputhu un lapen nelitum chekrong thuji lapen puthot lamboi ta nelitum nangchepi thun ajakong do lapen nelitum chepi vekji. Lasi lahai aphuthak along abangke lam ke chedindedet nang lapen chedin nangne pusi nelitum neli so-arlo asong meiphi ahin lapen nelitum ri sangho ahin kadokave sitame la so-arlo asong pen nelitum rat aphan kachiningri lapen diya kachohang lapen nelitum kachepaklarji aphansi ningve apor jok sitame lapu-an akangting along sitame nelitum press meet chephalo. Lasi pini angbong losoni along sitame lapuson son keheno akam keklem lapen kam kele, pinhang achor alok dokok sitame kam kele keklem atum along sitame nelitum arjap dunsi alangtum pen nelitum chingki chethansi puthot keme along kevanji lapen keme along pachedam thu nang, puthot ahem arit pache-ora nang, asomar apiso aso pen pache-ora nang pusi nelitum lahai along sitame nelitum ingsai dunsi arjap dunlo lapen puthot alangtum along sitame nelitum lahai anam ke-en lapen akhi adat nangchepi nangji, nangbat nangji, lapu haihai kademand abangke nelitum aphan nikoi pusitame nelitum ahok kali, ba nangkoike puvoiphit sitame kedamtang ahut abangke lapuson alam ke nelitum charjulong lok pusi nelitum ta ning duk-olo. Lasi lahai keklem aphan le nelitum chepame-i nang pule nelitum keseng kali labangso so-arlo asong. Lasi Nilip arlo along sitame so-arlo atum ansose keme akengkam kachejordun thekji lapen ansose itum so-arlo atum ta charjap pen pirthe kelun kekan pen danglok so-arlo atum rong rup kosonsi kachepaklar thek nangji ma pulongsi aphong aphong amei lapen aphong aphong kachetong along an sitame nelitum kaiketa chethan chemumlo. Lasi nelitum lapu-an apor sitame keklem kedam kechokche kelele do-an sitame Nilip arlok lapen Nilip arat atum along nelitum diya chohanglo lapen ne diya tha lapen aparta nelitum lahai kam kele keklem lapen abat ke-en pu alam ke ahok kali pusi pini press meet along neli lamthe klardak pen nangchethan-iklo. Kardom. Kardom. To pini ningve apor dak nelitum, nanglitum angno mate media athengno along nelitum jasemet ke laso press meet kachipi alamthe ke lahenlo. Je nelitum aphan non kedamtang 2019 pen nelitum labangso asong senglo. Lasi labangso asong keseng pen setame nelitum anut anut aphan setame nelitum rapdunlo, thek-an un-an anke nelitum rapdunbomlo, todunbomlo. Lasi nelitum aphan labangso akam, labangso kechokche along kangsaidun bang achor alok dodong pen setame anut kaprek pen anut kaprek lason along setame nelitum rapdunbomlo. Laso kerapdun along setame alanglitum methang ning kangsam pen nelitum aphan nangchiningripo, nelitum aphan labangso press meet ma laso bangso media nangpipiri pu laso nangkachiningri pen nelitum pipipedet. Laso ajoine pensi nelitum aphan abangke non abangke tangka ke-en amuka atum along ke latum tangka la-an endet ajoine labangso alam la-an akethe setame dipthip burjo lason ajasi nelitum aphan akoi nangpibom. Lasi kadokave ladak Nilip angkang along kedo korte lapen ik atum an setame lapen kethe keding atum aphan setame nelitum chiningri parpiklo. Nelitum ke labangso tangka poisa ke-en pen le nelitum labangso asong keseng kali. Nelitum ke non kedamtang an setame nelitum bang kesung along rapdun nanglo seta nelitum tangka poisa aphan kademand ave. Lapen nelitum political aphan nelitum pale damde. Nelitum labangso asong ingtang nangji. Lapen Nilip angkang along lahai keter ke-er an pen nelitum paklar pon thek nangji pu nelitum kamatha ajoine ponsi nelitum labangso asong nelitum chesenglo setame nelitum nane political ahin pen nelitum pine tangka poisa kevan lahai pen nelitum labangso asong keseng ta kali, lapen along along setame nelitum labangso amei meeting kedo-i ta kali. Lapen nelitum labangso asong along ke nelitum anuttin aphan ta lapusi thek-an un-an nelitum rapdunbomlo lapen todunbomlo. Lasi pining ve apor setame nelitum an akangting apor setame jo nelitum lahai nongno kacharjulong ajoine si nelitum labangso press meet ingni nangkoklo. Lasi kadokave dak Nilip angkang along kedo korte lapen ik atum lapen donrap lapen kethe keding atum aphan an tame nelitum chiningrilo. Je laso so-arlo so asong pen nelitum chiningri parpiklo. Lake nelitum lahai tangka poisa kademand pen nelitum labangso asong keklem kali lapen aphong aphong setame anut anut aphan tame nelitum kerap ketodun kali. Pini neli press meet alamthe lapu-an henlo, kardom. Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.